Not you, Ryan. Hey, hey. Where at? Right there? Ejjeḷọk ijej. Maiteen ri-Ṃajeḷ. Etal ri-pālle. Ej ḷōmṇak bisi ṃweo. Ḷōmṇak ṃōn ṃōñā. Juon jikin jaṃbool ṃaṃa. Jaṃbool eo aolepen ioon jekā. Ṃōṇōṇō armej ro jaṃbool. Oh, right. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Ejjeḷọk ej koṃij. Hoopfest number 1. Oh, sorry. I just wanna taste you. I just wanna taste watermelon sugar high. See, you're a better person than I am. I would've blown up and deleted that. No, that's fine. I post what I post. So on our proposals, the like, that's right. That's all. That's it. You gotta come back. Anymore. Can I get a shout out? Yeah, mama. Huh? Let's go. Eḷaññe wāween eo eṃōj jar, ej jino. Eh? Bōlen wāween eṃōj in jar kaṇ. 2015 players, sir. 2016 players, sir. Ej koṃṃool aolep ro raar alwōj. Iien rọọl kiiō ke awa in jar. Jenaaj kab pojak kajju jikin jar kaṇ. Jeraaṃṃan aolep, bye.